Efesa Khrihfabu hi Paul nih a ṭialmi a kuatmi hna a si. Paul hi zei dirhmun ah dah a dir ti ahcun thonginn i a rak ṭhut lio ah a si. Thong i Rom thonginn i a tlak lio ah hin Efesa cakuat hi a rak ṭialmi a si. Thonginn chung i caṭialmi ahcun a mak kho taktak ti khi a fiang ngai. Cun Paul te hna an nunnak ah hin thonginn i an um le a leng i an um zong hi zumhnak kong ahcun ai dang lo ti kha a caṭialmi zoh tikah hin a fiang ngaimi a si. Kha lio chan ah khan Efesa khua cu Rom uknak ah hin khuangan lei ah pathumnak a rak si. A ngan bikmi cu Rom khualipi kha a rak si. Pahnihnak cu Alexandria timi Egypt ram i an khuangan kha a rak si. Pathumnak cu Efesa khua hi a rak si. A khua ngan rup in hin sualnak a rak khat ngaingaimi khua a si ve. An uar bikmi cu zeidah a si ti ahcun Zeipaoh hi biatak a um lo. Minung pakhat caah biatak khi a dang caah biatak a si lo. Cucaah cun na ruahnak kha a hmaan bik, ka ruahnak hi a hmaan bik ve ti i a rak nungmi hna an si. Hi khua ah hin mit le thiam zong an tor, doih le camh a thiammi zong an tor, thitlawn thiam zong an tor, kutṭial zoh thiam zong an tor, tanglam thlarau tlau, thlarau thur pawl hehchet tiah a zohkhenhtu, ai cawmtu zong tampi an rak um ti si. Cun pakhat a mak ngaimi cu ruahnak pakhat ummi cu minung le saram hi kan i khat ko. Minung le saram hi kan i dannak a um lo. Cucaah cun saram cung i kan tuahmi kha minung cungah kan tuahmi, minung cungah kan tuahmi kha saram cungah kan tuahmi si ve ko ti a rak zummi pawl zong hi an um. Le cu bantuk mibupi community nganpi karlak ah Jesuh Khrih zumtu Khrihfabu, Efesa Khrihfami hna an rak dirhmun hi a si. Kha lio chan ah khan atu bantukin hin Khrihfabu rak dirh ngam zong hi a si lo. Rom cozah nih an rak khapmi a si. Rom cozah nih a rak onh lomi a si caah Khrihfabu kan ti tikah hin kanmah bantuk i a bubu i a ummi kha si loin inn te ah thlacamnak te he a rak i pummi, cun an van hrem deuh hna si le ramlak zongah a zaam i mak taktak in a cawl a cangmi, lungkua zongah ai thupmi Khrihfabu kha an rak si. Le cu hna sin i ca a rak kuatmi hna kha a si. Le Efesa cakuat kan zoh tikah hin ṭhen hnih ah an ṭhen i ṭhenkhatnak cu a ngan pakhat in a ngan pathum karlak kha a si. Hi ah hin zeidah a ṭial bik ti ahcun kan zumhnak le kan zumhnak kan foundation kan hrampi hi zeidah a si? Cu kan hrampi kan zumhnak in cun khamhnak kan hmuhnak tiang kha a kan chimhmi a si. Hi kan theih bantukin kan zumhnak hrampi cu Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih chung i a hrampi kan dirhmun te kha fiang tein pakhatnak in pathumnak tiang hi a kan chimh. Cun palinak in paruknak tiang hi zeidah a chim ti ahcun na zumhnak kha zeitindah na nunpi, na zumhnak kha zeitindah practice na tuah lai, na zumhnak hi zeitindah na cawlcanghpi lai i hi bantuk i khuali khualipi khuangan a simi sualnak a phunkip ai cawhmi hmun le hma ah hin zeiti ten dah nan nun lai timi kha Paul nih hin a rak chimhmi hna a si. Le cucaah cun hi a chimhnak a dirhmun le a sining vialte kan zoh tikah hin Paul nih khuaruahhar in a thinlung ah a hnakkar ah a tenh hna ti hi a fiang tuk i pumpak cio Khrihfa kan nunnak ah pumpak cio zong nih zeitindah kan cawlcangh lai i a bu zong in zeitindah kan cawlcangh awk a si timi kha fiang tein a rak kan chimhmi a si. Hi a me 30 kan zoh si ahcun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u a ti. Le Thiang Thlarau hi kan theih bantukin thumkomh Pathian ah ai telmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi paoh nih kan comi kha a rak si. Nihin ah hin Jesuh a zummi a fanu a fapa hna vialte nih Thiang Thlarau hi kan comi a rak si. Kanmah thil ti khawhnak ah khan si loin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin laksawng ngan bik ah a kan pekmi cu Pathian sin a rami Thiang Thlarau hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le nihin i kan dirhmun le kan sining ah zumtu dihlak nih Thiang Thlarau kan ngei dih, Thiang Thlarau kan co dih i cu Thiang Thlarau nan comi kha a ti. A ngaihchiatter hlah u law ti kha Paul nih a cahmi hna a si i cucu nihin zong ah hin cu Paul nih a kan a cahmi hna kha nihin tiang zong hi a nung ko. Zeicah Thiang Thlarau kha a um peng caah, zeicah Jesuh Khrih kha a um peng caah, zeicah Pathian a um peng caah a si. A min thangṭhat si ko seh. Le cu dirhmun a sining ti cu nangmah le keimah ca zong ah hin a hmaan. Nangmah le keimah ca zong ah hin a muru rak si. Nangmah le keimah ca zong ah hin khuaruahhar in a rak kan pekmi a lianngan tukmi Khrihfami kan nunnak ah a muru bik a rak si. Hmanhsehlaw pakhat ti kan van theih dingmi cu Thiang Thlarau hi cuti kan ti tikah a ngaih a chia khomi a si ti hi Pathian bia nih a kan chimhmi cu si. Zei ruangah dah a ngaihchiat hnga? Zei bantuk caan ah dah a ngaihchiat hnga ti kha kan zoh tikah pakhatnak ah a hme hlei sarih in kan van thawk ahcun lawki mi bantuk i kan um tikah hin a ngaihchia. Lawki mi bantuk i na nun tikah zum lotu hna bantuk i na nun tikah hi cakuat hi zumtu hna sinah a kuatmi si. Tuzan bia kan chim ahcun tuchun bia kan chim ahcun nangmah le keimah a kan kuatmi si ve. Nangmah le keimah zumtu hna i thlarau thiang thlarau a comi hna sinah a kan kuatmi si i thiang thlarau nan comi kha a ngeih a chia tawn kha a ti. Zeitik caan ah khin a ngeih kan chiatter? Zumtu hna nih zeitik caan dah a ngeih kan chiatter? Pakhatnak ah a me hlei sarih ahcun lawkih mi hna bantuk i nan nun tikah khan a si e ti. Zei ruangah dah lawkih mi hna cu lawkih mi hna nun cu zei ruangah dah Thiang Thlarau ngaihchiattertu cu a si tiah cun lawkih mi hna cu ti ruahchannak a ngei lomi an si. Lawkih mi hna vulei dirhmun i mifim mithiam timi zong mirum timi zong khi va hal hna u sih law cun an catialmi zong an an tuahmi zong kan rel i kan hmuh tikah khin zeidah a si tiah cun an thih hnu khi zeihmanh ruahchannak um ti lo. An thih ni khin loh duk timi te khi an nunnak ah a um peng. Le cu nunnak te cu lawkih mi hna nunnak fiang deuh kan chim si ahcun ruahchannak a nei lomi nunnak a si. Ruahchannak a nei lo. Ruahchannak nei lo ti tikah hin hi vawlei cung i nunnak zong ah hin ruahchannak an nei lo. Cun a sau deuhmi a zungzal in nunnak timi zungzal nunnak timi thih hnu nun ca hrimhrim ahcun ruahchannak a nei lomi an si. Cucaah cun lawkih mi bantukin ruahchannak ngei lo pi i nihin kan nun zong ah siseh, hmailei kan nunnak ding zong ah siseh, tuaktan hua lo pi in a Bawipa cu ka zumh ko cu, a Jesuh cu ka zumh ko cu a ti men sawhsawh in kan nun tikah khin lawkih mi he kan i lo i Thiang Thlarau a ngeih kan rak chiatter kha a si ti kha hlei sarih nih a kan chimhmi si. A hme hlei riatnak nih a kan chimh ṭhanmi cu lawkih mi hna mi zeidah an si tiah cun mi lunghak an si ti. Mi lunghak an si ti. Moses nih Israel mi hna a rak soi biknak hna le a sik tawnnak hna cu nannih cu hngawng ṭhawng rual nan si a timi kha si. Mi lunghak an si. Le scholar pawl nih an kan chimh tikah cun historian pawl zong nih an kan chimh tikah Israel mi hi a lunghak taktakmi an si ti kha an kan chimh tawn. Kan professor pa pakhat hna nih cun zei a ti tiah cun Israel mi minung pathum an um ahcun ruahnak pali a chuak a ti. Le cu tluk in cun bia ai el khomi, ruahnak ai dangmi, a phunphun in ruahnak khi ai dang khomi khi an si. Sihmanhsehlaw a van pehmi cu kan professor pa nih cu tluk i ruahnak ai dang i ai si cuahmahmi kha vai thlak ve law hehchat tiah va tlang tla hna law nangmah tu kha ceilak in an in tongh lai ti si. Le cuticun a ummi Judah mi an rak si. Moses zong nih hngawng ṭhawng rual a ti hna tikah hin a rak hmaan tuk. Le cucu te cu lawkihmi hna, Pathian a bia lomi hna an dirhmun i hmelchunhnak ngai cu a si ti kha a hme 18 ah hin a kan chimh i cacun lunghakmi an si. An lung a ṭhaw, an lung kha, an lungthin kha muihnak in a khat e ti. An lungthin kha muihnak in a khat e a ti. Annih cu zeihmanh nih khan a ceuh kho hna lo. Ceuhtu zong an nei lo. Le nang le kei zong hi Khrihfa kan si kan ti i kan lung a hah peng ko i lunghak nawnpi kan um peng. Le nan hmuh cio ko lai i Khrihfa a si i a hrin ṭhan cangmi ti i mi lunghak ngai hi kan um tawn cu. Beel ṭhawng taktak mi pawl mu. Beel, beel ṭhawn khi kapkhat lei cun lunghah pakhat dawh si ve cu. Zeicah tiah cun keimah bia lawng bia tlu seh tinak khi si cu. Le khakhat i kha milung ṭhawng hna, lunghak hna i an hmelchunhnak pakhat si le beel hna kan ṭhawn tuk i Pathian Pathian kan ti pah bu i beel hna kan ṭhawn tuk i a zei bia kip paoh kan i el si ahcun khakha lawkih mi hna an hmelchunh pakhat kha a rak si. Fiang deuh i kan chim ahcun Thiang Thlarau a ngeih kan rak chiatter kha a si ti kha pahnihnak ah hin a kan chimhmi si. Pathumnak ah cun hi lawkih mi pawl cu ti a hme hlei kua ah khan sumnak an ngei lo ti. Vawlei cung an ṭihnung bikmi cu i sum khawh lo hi si cu si lo ma? I sum khawh lo bak hi si le sumnak an nei lo. Lawkih mi hmelchunh pakhat cu sumnak an nei lo. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa in na co hnu ah sumnak ngei lo i na nun peng a si ahcun cucu lawkih mi bantuk in na si i Thiang Thlarau ngaihchiattertu bak na si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Sumnak ngei lo. Kan duhmi paoh kha kan tuah. Rawl ei kan chim si ahcun na duhmi paoh khi na va ei ko. Rianṭuan i kan chim cun na duhmi paoh kha na va ṭuan ko. Biachim i kan chim si ahcun na duhmi bia paoh kha na va chim ko, na lungchuak paoh kha na va chim ko. A caan caan zei kan ti khi kei cu ka lungthiang le na kan hei ti le kan hei chim sawhsawh le asinain lungthian paoh ah hin lung ummi paoh kha va chim phung si lo cu ka lungthiang tuk le cutin khatin ka ti kan hei ti ko lai. Asinain a ngaingai ti ahcun maya a fimmi hna nih cun e cutluk cutluk nu hruh cu aw cutluk pa hruh cu aw ti khi dawh an kan ti ko cu. Kan hruhnak khi zeitluk in dah a ngan ti khi a fiang ngai le sumnak kan neih lo tikah hin cu a ngan le minung nih an hei kan rem lo le sual an hei kan phawt le a cu nu cu a cu pa cu ti an kan timi nakin ṭih a nung deuhmi cu Pathian Thiang Thlarau a ngeih kan rak chiattermi kha si. Sumnak Pathian fale hna nih zumtu hna nih sumnak kan neih lo ahcun Thiang Thlarau ngeih a chiattertu kan si ti hi fiang tein a kan chimhmi a si. A hme hlei kuan 25 khan ka vang per hmanh lai i 25 ahcun zeidah a chim ti ahcun lih an chim he ti. Atu ah hin nan kut in thlir tan hna lih chim bal lo. Lih chim bal mi nan kut thlir hne kut ti si lo kan thlir viar ko lai keimah cu telin. Asinain lih chim a ti tikah hin zumtu hna nih lih kan chim sual tikah khin Bawipa hmai ah ngaihthiamnak kan hal le kan sual kan phuan kha a rak biapi tuk. Hika i lihchim timi cu lihchim pah in sualnak zong kha sual phuannak kha tuah hleng ṭung loin lih in kal i lih in pakhat na ṭawn i lih in pahnih in van silhnalh ṭhan a har i lih pahnih kha cu lih pathum in van silhnalh ṭhan lengmang a hauhmi lih nun kan timi te khi Thiang Thlarau ngeih a chiattertu taktak cu a si ee ti kha hika hin a kan chimhmi a si fawn. A me 26 ah cun zeidah a si ti ahcun i sum lo i thinhan kha a si hoi ti. An thin a hung a ti. An thin a hung a ti. Sihmanhsehlaw hi an thinhunmi te thinhunnak ti ah hin zeidah a kan cawnpiak te cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha a thinhung ko nain ti sualnak ah tlakter hlah seh. Nan, nan sual chungah khan tlak i tlakter hlah u kan ti. Cun na thinhunnak kha zeiti kha ni tlakter hlah a ti. A sullam cu na chungah khan uam hlah, na thinhun ahcun na chungah khan uam hlah ti kha a kan cawnpiaknak si. Lawki mi hna nih cun zeidah si an thinhun ah khan a uam zong an i uam i a caan a caan um fate kha hehchat tiah an an langhter peng timi kha thinhunnak i uamnak Nikhat lawng si lo, ni hnih lawng si lo, a kum te hna zong in a ummi dirhmun kan si. Pathian fale taktak na si ahcun na thinhunnak kha ni hrimhrim tlakter hlah law a ti. Ni hrimhrim tlakter hlah, sualnak chungah tla hlah. Pathian sinah kir ṭhan law amah Pathian he hawikomhnak nei ṭhan. Cu lo ahcun Thiang Thlarau a ngeih a chiattertu dawh na si peng lai cu ti kha a kan cawnpiakmi a si. A hme 28nak ah zeidah a chim hoi? A hme 28nak ah cun fir hlah a ti fawn. Fir hlah timi hi sullam tampi um i kei zong fir kong hi sermon pahnih pathum in ka chim i fir timi ṭih a nun zia kannih nih cun thil mi thil va lak le mi thil va fir le mi phaisa va lak lawng kha fir ah kan ruah i zeitiang dah a si tiah cun caan te hna kan fir mi zong khi mu caan te hna kan fir cun cun khi chunmang kan man i vai ah saduh kan that i tiah khi thli lakah ṭain kan sa i cuti bantuk i caan kan kan firmi te hna tiang khi fir ah hin ai tel dih i cucaah cun hi bantuk firnak kan neih tikah taksa thinlung in firnak kan neih tikah hin zumtu hna nih kan theih ding cu Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter hi timi te kha 28 ah hin a kan chimhmi si. 29nak ah a chimmi cu midang thangchiatnak. Oh, thangchiatnak hi a chim hi a ol ngai i mi dernak, midang der dernak, midang derthawmnak a chim huam ngaimi hi kan si. Cun na hna kha Thiang Thlarau nih a tlaih rih lo i kan hnulei kum thum ah kan cawnpiakmi hna biakṭheng le raithawinak i kan khangh lo si ahcun na hna hi ai khangh lo ahcun mi thangchiatnak an chim tikah khan a ngaih na duh tuk lai. Mi derthawmnak an chim tikah khan a ngeih na duh tuk lai. Nangmah zong nih khan na theih zong mi zong na theih lo mi zong kha na van ṭawn pah lai i na chim pah ve lai i nai nuam ngai lai, kai nuam ngai lai. Le cucaah cun thangchiatnak chim kan timi hi a ol ngaimi lawkihmi nih an chim lengmangmi kha zumtu kannih ca zongah hihi na tuah sual si ahcun hi nun i na nun peng a si ahcun zumtu ka si tiah na ti i pakhatnak ah mi thangchiatnak minung midang pakhat na hmuh tikah minu na hmuh tikah mipa na hmuh tikah a derthawmnak i na thok a si poah ahcun Thiang Thlarau ngaihchiattertu kan si, lawkihmi zia kan nei rih ti kha a hme 29 ah a chimmi si. A hme 31 nak ah a chimmi cu lungthli in i uam hlah u ti, nan thinhung hlah u ti, i hua hlah u ti, i vawlpam hlah u ti. Hi vialte zong hi lawkihmi nih an tuah tawnmi a si i hi an tuahmi vialte hi zumtu ka si nai ti i na nunnak ah a um rih ko a si ahcun lawkihmi bantuk na si ve caah khan Thiang Thlarau, Pathian Thiang Thlarau ngaihchiattertu cu nangmah le keimah kha kan si ti kha a kan cawnpiakmi si. A si kun ahcun Pathian Thiang Thlarau cu zeitindah kan lawmhter lai? Kan lawmhternak pakhat cu lawkih ziaza, nunhlun ziaza kan hlonh i kan i phoih kha a si ee a ti. Kan hlonh lai, kan i phoih lai. Angki kan i phoih tikah angki kan i phoih tikah cun kha angki kha kan i eih ti lo ti khi a langh bantukin nun hlun zia lawkih zia kan neihmi kha a phoih in kan i phoih lai. A hlonh in kan hlonh tikah khan cucu Thiang Thlarau kan lawmhternak cu a si ti. A hme 22 chung kha kan zoh tikah cute cu a kan fialmi a si. Fiang tein, ṭhawng ngai in, cak ngai in cu dirhmun te cu lawkih nan sinak, lawkih zia nan langhnak, lawkih mi nan lawhnak vialte, nan zia, nan za, nan sining kha nan hlonh lai i nan phoih dih lai ti kha Bawipa nih hika a bia in a kan chimhmi a si. Cucaah cun pakhatnak ah Thiang Thlarau cu a ngaihchiatter si loin zeitindah kan lawmhter lai ti ahcun pakhatnak ah Jesuh Khrih kan conak ah khan Thiang Thlarau ai lawm. Hallelujah. A hme pakulnak, a hme 21nak, a hme 23nak, a hme 24nak, pakulnak in 24nak tiang kan zoh tikah mithar kha i ei u ti, mithar nun kha i ei u ti, a ziaza mithar ziaza kha i, i, i chiah u law nan nunnak ah khan nan nun kha cu nun thar zian cun tuam u, cucu i ei u ti kha a kan chimh duhmi a si. Le cucaah cun cu nunnak te cu khuaruahhar in a kan cawnpiak pengmi si le kan van a ṭhatnak cu bawmtu Thiang Thlarau lila nih cucu a kan cawnpiak i a kan bawmh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kolos a ngan pathum a hme pahra ahcun zeiti? Mithar kha nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi sertu Pathian nih amah Khrih mui lo chin lengmang in a thar chuahmi cu a si ee a ti. Khrih mui cuang chin lengmang in a kan thar chuahmi te kha Thiang Thlarau nih a kan dawt tuknak, Pathian nih a kan dawt tuknak, a Fapa Jesuh Khrih in nangmah le keimah sinah bia a chim lengmang nak cu a si. Cu nunnak te cu nihin ah hin kei zong hi kai lawm Hello? Nang zong nai lawmh ve ding le nang zong biatak tein na dir ve ding le na nun ve ding kha a biapi tuk ti kha hi zawn ah hin forh kan duh hna. A hme 12 ah Thiang Thlarau nih hi Thiang Thlarau kan lawmhternak a muru pakhat a kan chimh i cucu ngaihthiamnak kan cawnmi te kha a si. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law a ti. Pathian nih Jesuh Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi ngaihthiamnak nun te hi Bawipa nih a rak kan hmuhsak cang. Vailamtah cungah a rak kan hmuhsak cang. Peter le a zultu hna sinah a kan hmuhsak cang. Luka 23:34 kan zoh si ahcun vailam cung i an hrem cuahmah i an khenh i a fak bikmi vailamtahnak a rak in lio ah khan vancung a pa hrimhrim hi a thinhang tuk lai ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a fiang tuk i zeidah a chim kanh hna? Huat a tlai tukmi Farasi pawl, huat a tlai tukmi tlangbawi pawl, huat a tlai tukmi an hnuzul pawl, huat a tlai tukmi Rom ralkap pawl vialte kha vancung ka pa nih hin zeitimaw a tuah sual hna lai ti kha a rak phang si ko lai ti hi ka zumh. Cucaah cun Bawipa nih a pa a au hlanah, a pa kut a zo hlanah zeiti ka pa hi hna hi rak ngaithiam hna a ti. Ka pa hi hna hi rak ngaithiam hna. Zei kan tuah ti an hngal lo ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu pei Paul nih a kan fialmi cu Pathian nih Jesuh Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin a ti. Jesuh Khrih i vailamtah in a kan ngaihthiamnak kha a muru ah a chiah i a muru ah a si ko i a muru nun a si ko nain khatiang lawng rak si seh law nangmah le keimah caah khan phundang deuh zong in hmuh awk, co awk, lak awk a si men hnga. Sihmanhsehlaw kha nih a van pehmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih nih Pathian nih Jesuh Khrih hmangin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Hallelujah. Cucu nihin ah hin nangmah le keimah kan nunnak ah hin khuaruahhar in bia a kan chimh duhmi cu si. Nangmah le keimah hi ngaihthiamnak hong ka ngaithiam tiah kan hal lengmang i Bawipa hong ka ngaithiam ko kan ti i a kan ngaihthiam peng i cu a kan ngaihthiammi nun te cu cawng ve hna seh ti a kan duh i cucaah cun nihin ah hin veihra ngaihthiamnak na hal tikah khan midang teh veizet thla ngaihthiamnak midang cungah teh veizet dah ngaihthiamnak na neih ve? Nihin ah hin teh nan nu cungah, nan pa cungah, na hawinu cungah, na hawipa cungah ngaihthiamnak na nei ve maw? Nihin ah hin cucu Pathian nih a Thiang Thlarau in cawng seh ti a kan duh. Kanmah lawng ngaihthiam duh i, oh Bawipa hong ka ngaithiam ko ti a hal lengmang i midang nih midang nih ngaihthiam awk dirhmun i an kan dirpiak tik i kan ngaihthiam khawh hna lomi kha a poi taktakmi cu a si. Tlangkhua ka um lio ah hin kan nu pakhat hi thlacam ṭhawng ngaimi um i sihmanhsehlaw voikhat cu a beel kha mino nih an khuai sual lai sanpeu an chunhnak ah si rua tuk a thin ha tuk i a hran khawh ning hi khuaruahhar si. A hran khawh ning khuaruahhar si le a donghnak cun ka sinah khan ra i pastor ka ṭuan ka kha si. Ka sinah a ra i he a chim i keimah biachim awk zong khi um lo. Keimah biachim caan zong khi a ka pe huaha lo tuk khi si. A chim a chim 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 i a donghnak timi cu hi mino hna hi ka report hna lai. Thlantlang ah ka report hna lai i palik nih tlai hna seh ti tiang khi a si. Le ka hei timi cu ah ani nu ziah cuti rumro cun khua na ruah. Tuak hmanh na beel an khuaimi hi tuak hmanh na samfang pakhat hmanh zong a tla lo. Na vunchia pakhat hmanh zong a kok lo hi tuak hmanh. Na hni pakhat hmanh zong a tlek lo, na angki pakhat hmanh zong a tlek lo. Hei tuak ve law, cu na angki pakhat hmanh tlek lomi, na vunchia zong a kok lomi, na sam pakhat hmanh zong a tla lomi dirhmun ah hi tluk i na ka hran hnawh, keimah sin hmanh ah hin na hung hrang si kaw, vei ah biaceihtu taktak khi si law hi mino hna hi cu vei ah hell bak ah na thlak hna lai si kaw hi na ruah deuh a hau ee. Hrin ṭhanmi hna kan nun, Pathian fale hna kan nun cu a si ṭung lo ee ka ti. Tlawmpal te a hung con deuh. Sinain a thinhan a thinhannak kha a van chim ṭhan le amah le amah kha a thinhannak a van chim yan khan a hung kai a degree kha hung kai ṭhan cu. Asinain vei hnih vei thum ka chimmi cu zia na vun chia hmanh a kok lomi ah hi tluk in na thinhan. Jesuh Khrih kha tuak hmanh kha tluk i an velh, an tuk, an hrem i an thah bu ah khan pei ka pa an sualnak ngaithiam hna. Zei kan tuah ti an hngal lo a ti kha. Nang le kei hi Jesuh nih kan ngaithiam hlah sehlaw nihin ah hin hika hin kan ṭhu hnga maw, kan dir kho hnga maw? Mi hmai ah hin kan chuak kho hnga maw? Na pastor ka si nain kei zong hi misual tak dawh ka si cu. Jesuh nih a ka ngaihthiammi dawh ka si ko cu, a ka ngaihthiam chommi, amah vel ngeihnak thawn a ka ngaihthiam chommi dawh ka si ko cu. Cucaah cu dawh nan hmai ah hin ka dir ngamnak si ko cu tiah ka chim tikah khan a donghnak ah cun a lung a pem i Thiang Thlarau nih a lung a pemhter i kha thil vialte kha daihnak ah kan ser. Zeidah ka chim duh u le nau hna? Kanmah cung i thil a tlun tikah hin dawh a tuar kan i harh tuk cu. Lawmhnak a si zongah, ngaihchiatnak a si zongah, cun thih le lohnak tiang a si zongah, kanmah cung i thil a tlun tikah hin kan awlokchong kan vansang i khuaruahhar in kan nunnak hi a ṭem tawn. Pathian nih a Thiang Thlarau in a kan cawnpiakmi a hme 32nak i a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a vel thawngin a kan ngaihthiam bantuk hin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. I ngaithiam u. Direct in nan thiam lo sile ngaihthiamnak kha cawng u. Cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau kan pek hna kha. Bawmtu ṭha bik Thiang Thlarau kan pek hna kha. A fim bikmi Thiang Thlarau kan pek hna kha. Ngaihthiamnak hi cawng u ti kha 32 ah hin thuk taktak in, kau taktak in, ṭhawng taktak in a kan chimhmi cu a si. Voikhat cu Peter nih a thawh i, Bawipa, kan u kan nau nih kan cungah sualnak a tuah tikah voi sarih cu maw kan ngaihthiam hna hnga a ti. Aa, voi sarih cu za diam ko ti khi aa ruahchanmi cu si lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a lehmi kha Matthai ngan 18 21 in a rel si ahcun zeidah a si kha? Voi 70 voi sarih a ti. Voi 70 voi sarih in na ngaihthiam lai ee a ti. Kha u le nau hna cu nunnak te cu cawng cuahmah u ti kha a kan fial. Galatia ngan panga a hme 22 khi van in hal hna ning law a thei lomi zong nan um men lai e. Thlarau theitlai a ti. Thlarau theitlai pakua kan nei. Zumtu hna nih cun khi pakua kan tlai tikah khi pakua khi nikhat hnu nikhat in kan nun i a tlai tikah hin ahodah kan lawmhter? Pa Pathian kan lawmhter i ahodah lawmhnak cu kan nun ah a co ti ahcun Thiang Thlarau kha a rak si. Thiang Thlarau nih hin kan nunnak ah fiang tein cu lawmhnak cu a kan coter i Thiang Thlarau ngaihchiatter si loin Thiang Thlarau ai lawm tiah kan ti tikah hin a theitlai nikhat hnu nikhat i kan kan tlaimi te kha a rak si ti kha 32 nih a kan chimhmi si. 27nak nih a chimmi hi zeidah a si hoi ti ahcun Satan kha khuachia kha caan ṭha pe hlah u ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thiang Thlarau kan a ngeih kan chiatter tikah khan kan nunnak kha takhat te i kan peh peng a si ahcun a ti. Satan khuachia kha caan ṭha kan pek a si ee ti. Satan caan ṭha kan pek tikah hin zeidah a si? Satan cu kan sin i a rat tikah zeitindah a um? Anih cu Johan a ngan pahra a hme pahra e nak ah a kan chimh i mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng ah a ra e ti. Kan ralpa khuachia, kan ralpa Satan kapkhat lei in a min kan bunhmi kha zei kan ti kha kan puṭhing. Kan puṭhing nih kan puṭhing nih zeitluk in necktie he a kan len zongah phaisa tom he a kan len zongah dawh ngai style ngai a kan len zongah ai tinhmi taktak cu ai thleng lo. Ai tinhmi taktak cu ai thleng lo. Fir duh ah a si ko, thah duh ah a si ko. Cun cun hrawh duh ah a si ko. Zei bantuk muisam i a rat zong si le cu ning tein cun a si ti kha fiang tein a kan hmuhsak. Cun cu khuachia Satan kha caan ṭha nan pek lo hlei ah zeidah nan tuah lai ti Zema ngan pali a hme pasarih ah cucaah Pathian nawl kha ngai ko u ti. Pathian nawl kha ngai ko u. Cun zeidah a pe rih? Khuachia kha do u law aan zamtak ko hna lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Sorry. Pathian Pathian nih a kan fialmi hi thil tampi a um nain khuachia kong ahcun Satan kong ahcun hi a bia te hi a muru rak si. Satan cu nan doh lai i a zam lai e ti. Khuachia cu nan doh lai i a zam lai e ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hi nunnak te hi nangmah le keimah a kan chimh duhmi cu si. Zumtu nangmah le keimah nih kan cawl kan canghnak le kan sining te cucu a kan chimh. Efesa ngan paruk chung zongah kan rel tikah khuachia cu Pathian ralthuam tling kan i hruk lai i kan doh lai e a ti. Ralthuam tling i hruk timi cu doh khi a si. Ralthuam tling i hruk i va ih sawh kha si lo. Ralthuam tling i hruk hnu ah va ṭhut sawh kha si lo. Ralthuam tling i hruk hnu ah cun ral doh kha a rak si. Khuachia cu nan doh lai i ti zeiti Pathian bia nih a zaam lai e ti. Hallelujah. Cucu kan nunnak ah hin kei zong kai lak ngaingai mi si. Satan Satan cu thlarau a si caah hin minung in a lang cu. Eden dum chung kan zoh si ahcun rul in ai, ai lang. Kha ruangah khan rul kha kan va huat lai tinak kha si lo. Rul kha a rak hman Satan nih hin. Hmm. Ka pu Hmunthar ka pu Pu Tawi nih cun zei ti e vai nih cun chinchin pa in cun theih tuk lai e. Hmm. Ka rak tlawn lio hna sa thawng te Eden dum i rul kha zei rul thla si hnga ti. Ah ka thei bak ve lo e ka pu a tial bak lo la ka ti. Hmunthar ram hrawng ah hin a um hnga maw? A um ahcun ka thah hnga ka hmuh poah ahcun ka thah hnga ti kha a rak ka chimh bal i anih zong kan va ni len i kan pu fa. A sullam cu a rul ah khan a rak si lo. A hmangtu Satan kha rak si. Nihin ahcun vei ah Kha rul kha si ti loin minung hi a rak kan hman. Kum 2000 chung kan tuanbia zoh tikah khin Satan nih hin minung hi a hman peng hna ti kha fiang tuk in a lang. Tahchunhnak kan chim si ahcun Hitler hna kha Satan nih a hman ko. German ram i Hitler Nazi Party an timi hna i an hruaitu pa kha cucu a rak hman hna i Judah mi zong kha million in a thah hna. A teimi hna ram zong kha duh tuk in a rak uk hna i khuaruahhar in khin a rak hrem hna i Judah mi hrimhrim kha million 6 tiang an rak thah hna. Kha lio ah khan zumtu tampi nih a rak dotu an um ve i cu lakah a rak domi pa pakhat cu Dietrich Bonhoeffer a si. Dietrich Bonhoeffer nih a timi cu Hitler hi Satan hrolhmi si ti. Hitler hi Satan ai hrolh a ti. Cucaah cun Satan cu Pathian bia nih do law a zam lai a ti bantukin kan doh ve hi kan rian a si ee a ti. Cucaah cun Dietrich Bonhoeffer cu pastor a ṭuanmi si. Pastor dirhmun in a dir i Hitler a ṭhat lonak, Satan rianṭuannak a si timi kha vawleicung theih dingin ai zuam i hmanhsehlaw a donghnak ah cun amah tu kha martyr in an thah. Le kha bantuk kha an thah ruang a sung maw ti ahcun a sung lo. Thil ṭhalo a simi Satan nih a chuahpimi kha hi pa hmang in hin a lang timi a fiangtu pa pastor pa caah cun teinak si ko. Satan doh kha a rian a si ti kha fiang tuk in a rak lang. Cu bantukin Tuluk ram kan zoh tik zongah Tuluk ram ah hin communist pawl an hong kai hnu ah hin zumtu tampi zong an thah hna i zumtu tampi zong thong ah an thlak hna i labor camp an ti i hehchat tiah thih hlan lo rian va ṭuannak hmunhma ah khan an kuat hna i an rian ṭuan a har tuk caah khan mi tampi a thong a sang in an thi. Cu lakah minthang ngaimi pakhat cu Watchman Nee hi si. Watchman Nee hi a tuanbia kan rel tikah khuaruahhar minung a rak si. Pathian mi hman taktak a si. Communist pawl an hong kai tikah zeidah a fiang ti ahcun hi communist pawl hi khuachia ai hrolhmi an si. Satan nih a hrolhmi hna, Satan nih a hmanmi hna a si ti khi ai fiang. Cucaah cun cathiam kho kho ngaimi pa mifim ngaimi zong a si caah Watchman nih hi communist pawl nih a hmasa cun an lem. Kanmah lei ah ṭang law kanmah min in hin ram uknak zong kan in pek lai i bawi zong kan in pek lai i rian na ṭuan lai i kan sinah na ṭang lai i na cawlcang lai ti kha an rak lem. Sihmanhsehlaw ai fiang tuk anih cu Thiang Thlarau nih a fianter kan ti lai olnak in. Cucaah cun Watchman nih a duh nai sai lo. Cucaah cun thong ah an tlaih i thong ah an thlak i kum 20 thong an pek. 52 in 72 tiang thong ah an thlak i an thongthlaknak hi labor camp timi rianhrang ṭuannak hmun kha a si i cu rianhrang ṭuannak hmun ah cun 1972 ah a kan thihtak hi a si. A thih hnu ah a chantling tangah catlap pakhat te an hmuh i Watchman Nee nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih cu Pathian fa a si a ti. Hallelujah. Jesuh Khrih cu Pathian fa a si a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih cu Pathian fa a si caah amah ka zumh ruangah hin nihin ah hi vialte zong hi ka tuar i nihin ah hin thihnak a herh zong si le ka thi te ko lai. Sihmanhsehlaw hihi biatak a si. Jesuh Khrih cu Pathian fa a si timi hi biatak a si e ti kha a ṭial tami kan hmuh. Zei ruangah dah nunnak liam in an rak doh? Kum 2000 chung kan tuanbia zoh tikah martyr hna a thong a sang in hehchat tiah Jesuh Khrih timi min chim ruang bak ah an nunnak an thap ngammi hi zei ruangah dah a si hnga? Zei ruang hmanh si lo. Jesuh Khrih an dawt hlei ah khuachia cu doh a hau, Satan cu doh a hau hrimhrim ti kha an i fian caah a si. Ulanau hna nih hin Chin miphun nih kan tonmi zong hi ai pehtlai ngai tuk aw. Kei cu kai fiang ko. Nihin ah miphun nih kan tonmi, Kawlram nih kan tonmi hi Satan rianṭuannak si ti hi kai fiang. Satan nih hin a phunphun in rian a ṭuan i kan ram ah hin thil ṭhalo a tuah ti hi fiang tuk in a lang. Kha Satan kha na zamtak lai maw? Asiloah Satan he ma nai ṭom la? Asiloah Satan dah na doh lai ti kha a si ko. Nihin zumtu hna, hika CIC Khrihfabu zong siah, kan Kawlram Khrihfabu live in a kan hrawmtu Khrihfabu zong siah, Khrihfa mi vialte pakhat le pakhat kan i hal dingmi cu nihin i kan Kawlram kan tonmi ah hin anmah sinah ma na ṭan lai, asiloah anmah dah na zamtak lai, asiloah anmah dah na doh lai. Pathian bia nih cun Satan cu do law, khuachia cu do law, an zamtak hna lai ee, a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cacun nihin ah hin kan nunnak, kan sining, kan zeizong tiah nangmah le keimah hrimhrim kan ton cuahmah mi thil, kan hnulei kum thong hnih kong kan chim ti lai lo, kum zanga kong kan chim ti lai lo, martyr kong kan chim ti lai lo, nizan ti ni i ramdang ramdang ah cutin khatin um ti kong kan chim ti lai lo, kan ram bak nih a tonmi, kan miphun bak nih a ton cuahmah mi kan zumhnak he ai pehtlaimi thil ah hin nang le kei dai te um awk kan ṭha lo. Thil pathum kan tuah kho. Satan nih minung sinin ai hrolh tikah sil pathum kan tuah kho. Adam le Eve zong nih khan thil pathum an tuah khawh. Cucaah cun a ping a pang ah an tuah caah cu bantukin cun kan tuanbia zoh tik zong ah hin thil pathum kan tuah khawhmi ah hin Pathian nih a kan fial lo ning i kan tuah tikah a ping a pang kan su. Kanmah duh thim in cun khuachia sin zongah kan ṭang kho. Ai khuachia cu ka ṭih tuk, Satan cu ka ṭih tuk, a ṭhawng tuk le ṭih a nung tuk ai zam tak ning tiah kan zam kho fawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan fialmi cu fiang ngai cu khuachia cu do law an zam tak hna lai ti. Satan cu do law an zam tak hna lai ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ulanau hna cu ti ka ti tikah nangmah le keimah nih maw kan doh lai? Nangmah le keimah lawng nih doh khawh phun a si lo. Satan hi nangmah le keimah lawng nih doh khawh phun si lo. Ka chim tawn. Satan hi kanmah doh doh kan tim ahcun chem a kan chem lai kan tlu colh lai kan nih cu. Chem tlu ka ti. A kan chem lai tiah a kan chem lai kan tlu lai cu men cu a ṭhawng tukmi si Satan hi. Sihmanhsehlaw Satan teitu cu kan theih. Kan Pathian a si, a min thangṭhat in um ko seh. Hi kan Pathian hmang in hin Satan hi kan doh lai. Nihin ah kan Kawlram i kan tonmi hi Pathian he kan doh hrimhrim lai, u le nau hna. Khoika hmun i a ummi paoh nih Pathian he kan doh lai. Pathian he doh lo in cun a ngah lo. Cah cun Satan cu do law an zamtak hna lai timi cu kanmah kan si maw si lo. Pathian nih pe kan ti cu a bia in. Cucaah cun zeidah si a sullam cu fiang deuh chim ahcun keimah hi ka sawm u law keimah hi kan doh lai hi Satan cu a zam ko lai. Innka king zongah khan keimah hi innka kan on lai i a zam ko lai. Inn lak in nan hmuh zongah khan keimah he nan kal lai i a zam ko lai. Khoika hmun poah ah khan keimah he nan doh lai caah khan a zam hrimhrim ko lai ti kha nihin ah hin Bawipa bia nih a kan fialmi cu a si. U le nau hna, nihin ah nun hlun kan i hruk peng tikah hin Thiang Thlarau a ngeihchia. Khuachia nih a phunphun i rian a ṭuan tik i kan doh ngam lo tikah hin Thiang Thlarau a ngeih a chia. Nihin thawk in nangmah le keimah kan nunnak ah hin van i fiang u sih law Thiang Thlarau hi a ngaihchiatter ti hlah u sih. Cu a ngaihchiatter ti lo cun chunglei na nunnak na nun hlun kha i phoih law hlonh law a ti. Lenglei na nunnak in Pathian kha sawm law amah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha sawm ṭhan lila law Satan kha do law khuachia kha do law cucu Thiang Thlarau ai lawmhnak bik a si lei ah a kan zamtak teinak kan hmuhnak cu a si ti kha fiang tein nihin ah Pathian bia nih a kan chimhmi cu a si. U le nau hna CIC Khrihfabu hna hi dirhmun ah hin nihin nangmah le keimah kan phan. A kan kaltak cangmi kong kan ruah tikah annih cu an i lim cang. A ra lai dingmi kong kan ruah tikah zei kan lawh lai kan thei lo. Tuzan thaizing minung zong kan si kho, kan dihlak zong atu i Zoom i ai tongmi vialte hi thaizing ah kan thi kho dih. Thaizing kong ah i porhlaw hlah a timi kha a hmaan tuk. Cahcun nihin ni te hi nangmah le keimah caan ṭha a si. Nihin ni Pathian bia ai hrawm mi te hi nangmah le keimah caan ṭha a si. Na nunnak kha van i check hmanh. Thiang Thlarau a ngaihchiattertu man a si maw, a lawmhtertu kha kan pa le hna van i check hmanh u. Thiang Thlarau a ngaihchiattertu maw si maw, na si maw, Thiang Thlarau a lawmhtertu. Kan nu le hna i check hmanh u. Thiang Thlarau a ngaihchiattertu man na si maw, Thiang Thlarau a lawmhtertu dah na si? Kha nunnak te kha nihin ah hin a kan sawmmi si. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah u kan ti. Zeicah hihi a ngaihchiatter cu a sual, a ngaihchiatter cu a ping a pang si haw, lawmhter hi daw a biapi cu ti kha a kan chimhmi a si. Ka fanu te nih hin thilrit ngai pakhat cawi ai tim i a cawi lengmang i a cawi kho lo i a thin a phang, a ning zong a ṭi, a ngeih zong a chia. Kha thil kha cawi a duh tuk ko nain a thil a rit tuk i a cawi kho hlei lo. Sihmanhsehlaw ka va kal i ka fa ziah cuti na ngaihchiat ka ti, hi thil hi ka cawi kho lo e ti. Ah, fa na ngaihchia hlah, keimah nih kan cawipi lai ka ti. Kan pa fa in kan cawi i cu thil te cu zaang tein kan cawi khawh ko. Ka fa ai lawm. Kei zong ka bawmh caah khan kai lawm ve. Zeidah ka chim duh u la nau hna? Nihin ah hin na nunnak ah hin thilrit tuk i na ruahmi thil tampi men lai. Innchungkhar kongah, pumpak kongah, Khrihfabu kongah, miphun kongah thilrit tuk i na ruahmi thil tampi men lai. Sihmanhsehlaw cu thil a kan cawipi khotu, a kan phurhpi khotu kan Pathian a um i a Thiang Thlarau in khuaruahhar in a kan cawipitu a si zungzal. Nihin zong a kan cawipi, nihin in kan peh lai dingmi zongah amah nih hin a kan telpi zungzal, a kan cawipi, a kan teipi. A zungzal in kaan umpi hna lai a ti. Cute cu nihin i kan thawngṭha a si u le nau hna. Nihin i nangmah le keimah Thiang Thlarau kan lawmhternak cu Satan ral kan doh cuahmah mi hna hin a rak si. Nun hlun kha kan hlonh i nun thar kan i hruk chin lengmang mi ah hin a rak si. Cu vialte ah amah Thiang Thlarau lila nih a kan bawmh caah hin nangmah te i na khuaruahharmi na lungre theihmi ka thilrit tuk e na ti tawnmi kha kan tei khawhnak a rak si. Thiang Thlarau nih a kan phurhpi caah a si. Thiang Thlarau nih a kan umpi caah a si. Thiang Thlarau nih lam a kan hmuhsak i a kan dirkamh zungzal caah a si. U le nau hna, Thiang Thlarau hi a ngaihchiatter hlah u sih. Nihin thawk in Thiang Thlarau lunglawmhtertu si ko u sih timi te hi tuchun ah kan chim khawhmi sehlaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Thlacamnak kan pekpiak colh ko. Eh, kha thla kan cam lai mu. Hallelujah, kan Pathian. Nihin chun zongah CIC Chin Emmanuel Chat Nelson i ummi na Khrihfabu hmangin nangmah hmaika kan kun tikah kan Pathian nangmah velngeihnak le zaangfahnak a si zia rili ral in hika Kawlram in kan sam ah siseh hika America lei in kei siseh kan i tel khawh ve caah kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Hi Khrihfabu caah in thla kan cam. A bik in na biakinn thiang ah rat in na thangṭhatnak hehchat tiah chim le thangṭhatnak pek an in duh ko nain atu ah COVID tlangrai ruangah tlangrai ruangah hi bantukin Zoom lawng in i pumh khawhnak a si. Kan Pathian hi ca hrimhrim ah hin thla kan cam i an biakinn te ah khan nangmah thangṭhatnak caan a rauh hlan ah an hmuh khawhnak hnga an ca thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Kan Pathian cu lawng si lo hi kan pastor pa le innchungkhar le Khrihfabu kan cha chairman le chungkhar dihlak le member pakhat cio ca zong ah thla kan campiak hna. Ngakchia bik in upa bik tiang nih Thiang Thlarau lung a lawmhtertu an si. Thiang Thlarau ngaihchiattertu si loin Thiang Thlarau lunglawmhtertu, an innchungkhar ah Thiang Thlarau lunglawmhtertu, an pumpak nun ah Thiang Thlarau lunglawmhtertu, an Khrihfabu ah Thiang Thlarau lunglawmhtertu, miphun le ram caah Thiang Thlarau lunglawmhtertu ah ser chin lengmang ko hna tiah thla kan campiak hna i Jesuh min thluachuah kan pek hna. Kan Pathian cu lawng si lo New Zealand ram ca zong ah thla kan cam. Hi cozah nih an kan dawt i an kan zaangfah i an kan ngaihthiam i a tlak ai tlai lomi zong kha i pehtlaihnak zong a rak nei bal lomi kha an ram ah an kan luhter i khua an kan sakter i hi bantukin khuaruahhar in an kan cawimi cung zong ah kan i lawm i hmuh loin rian a ṭuantu nangmah na sinak zong kha nihin ah hin a thar in kan chim ṭhan a si. Cu lawng si rih lo, ramdang in a kan chuahternak cu kan kaltakmi kan chuahsemnak kan khua kan ram zong philh lo ding kha na kan cawnpiak duhmi a si fawn i kan ram nihin ah hin ralhrang nih hechat tiah tlaihhremnak an tuah i a phunphun in uknak lak an i timh tikah hin thisen tampi zong a luang i a thong a sang zong thong an thlak hna i hechat tiah hremnak le khanghnak kan inn kan lo vialte zong maw ka Pathian hi bantuk in hrawhralnak an tuahmi vialte hi maw kan Pathian nangmah sinah kan in chim ṭhan a si. Nangmah hmaika kan ratpi ṭhan a si. Nangmah nih ka pa kan telpi ṭhan law, kan dirkamh ṭhan law, kan zaangfah rih ko tiah thla kan cam. Hriamnam tlai in inn le lo a vengtu hna, khua le ram a vengtu hna, kan ralkap vialte ca zong ah thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Kan Pathian kan miphun dihlak zong an ca thla kan campiak hna. Minung a thong a sang in atu ah hin ramdang kan harsatnak tangah kan um i lokchan vansannak ah kan um i kan ram chung lawng hmanh si lo ramdang tiang zong in kan zaam i kan Pathian hi vialte zong ah hin ka pa nangmah van i phuang ṭhan law van hnem rih ko hna law van dirkamh rih ko hna tiah thla kan campiak hna. Hallelujah kan Pathian na velngeihnak le na zaangfahnak nih a kan kaltak lai lo ti kan theih. Na Thiang Thlarau nih a kan kaltak lai lo ti kan theih. Nangmah hrimhrim nih kan ram le kan miphun in na kan kaltak lai lo ti kan theih caah kan i lawm ko. Kan mitthli le kan thinlinhnak pin lei ah Pa nangmah hmai kan kawl i nangmah hmai kan zoh i nangmah kutcak kan hngak ko. Pa nangmah lila van i phuang ko kan Kawlram ah. Kan Lairam ah nangmah lila van i phuang ko. CIC Khrihfabu ah nangmah lila van i phuang ṭhan. Amen. Zoom in a kan telpi mi hna an nunnak cio ah nangmah lila van i phuang ko te thla kan cam. Taksa na dam lomi hna nih damnak hmuhter hna law, thinlung in a dam lomi hna nih damnak hmuhter hna law, nihin ni an nunnak cio ah hin nangmah hi an lawmhtertu, Thiang Thlarau hi an lawmhtertu fanu fapa siter ko hna ti thla kan campiak hna. Sunpar le ngannak vialte ka pa nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen.